သားတို့သမီးတို့လည်း ကိုယ့်အကြောင်းကို ဝါကျကလေးတွေ ရေးကြရအောင်။ Ó maiyafuain morotfuain ól, tuáñra nizor nizor hálot ókkolóre ar wajja banaiyóre ki goijjóm lekíyó. Wajja hoódde ki ekkán hotá banaiyóre endilla goríyóre lekíyó. Céndho ói accóng, accóng hoódde hálot ókkolóre, nizor hálot ókkolóre ki goijjóm lekíyó. Tá añára saiyúm. Eçé lal lal leká diyé dé yíanoré añáráttu bála goríyóre saá foribó. Nambár 1, céndho ói amezi maula fibadi. Céndho ói pakanzi uba fibadi, fibadi. Céndho ói mikanzi do e fibadi. Céndho dodi tensum bayuadun nejabadi. Céndho ói miba miyadi leila jabadi, jabadi. Céndho ma aikutayo aimatayo cibazi. Céndho dozi yuaci muladen chaunai paya tayu nebazi. Céndho yokku dutiyaden chaunta fibadi. Ebala añára ibáre pray gorí, hondilla gorí gorí, ende nizor hálotoré hoiyé. Céndho ói accóng, nizor hálotoré. Céndho ói amezi Rukiya Fribazi. Añár nam óilde Rukiya Fribazi hoidé. Endilla gorí. Céndho ói amezi. Céndhor zagar mazé añára yiáñttu ki dit faijjóm? Camma di faijjóm. Céndhor zagar mazé morotfuain óile céndho dibó, maiyafuain óile camma dibó. Tá añára nizoré nize pray goittó hoidé. Camma ói amezi Rukiya Fribazi. Eçé céndho ói pakanzi mazé camma ói pakandi Muhammad Cobi Fribazi. Céndho ói dagar mazé camma ói mikandi do Mosuda Fribazi. Camma dodi tentum bayuaduan nejadi. Tá añára yiáñttu ki diyóm, camma dodi ngincum bayuaduin nejabadi. Camma ói miba miyadi, camma ói miba miyadi, camma ói miba miyadi leila jabadi. Camma ói miba miyadi lau jabadi. Añár bafe ki base duan be. Sain. Camma ói miba miyadi sain lau jabadi duan bese. Céndho camma ma hoódde añáttun aikutayo aimatayo cibadi. Añáttu bor bái uggúa asé, bor boin uggúa asé. Céndho di mazé aññí de há maiyafua tala camma hoilé gorí de. Camma di yuaci muladen kiyaunai diyé to yuaci ataden chaunai paya tenyun nejabadi. Aññí 10 kelasor mazé fonná forir. Nambár 3. Camma di yokku dutiyaden chaunta fibazi hoiyóre diyé. Camma di yokku aññí ki diyé dátamaden chaunta fibadi. Chaunta fibadi. Aññí uggúa hon 10 kelasor uggúa iskulla fua. Camma di yokku dátamaden chaunta fibazi. Endilla hoiyóre añára ki goijjóm? Pray gorí. Tá eçé tin sairgúa tolottú giya diyé. Yíanoré añára ki goijjóm? Hoiyúm. Nambár 3 mazé camma ói amezi Rukiya Fribazi. Camma ói amezi Rukiya Fribazi. Camma ói pakandi Muhammad Cobi Fribazi. Camma ói mikandi do Mosuda Fribadi. Nambár 4, camma ma aikutayo aimatayo cibazi. Endilla goríyóre hoiyúm. Tá eçé nisottú hoódde, piyone ayo mottu dago tetita mijayela waja takusiye, waja takusiye asuma paukle duwe chaya meno. Tá eçé hoiyé dé, fora loiyé dé, leká loiyére ki eddoilla no. Tuáñra hoódde bála goríyére só, huciyar goríyére só. Fora loiyére hoódde, leká loiyére ki no, ekku dhoilla no. Hoódde wajja uggúa furaite hoódde ki diya fore, dait diya fore, gura gura sóñço sóñço dait dua diyé dé, onora uottú dekíba no. Te eçé saiyan. Eçé hoiyé dé, céndho ye namega, céndho ye namega maula fibade. De diyé to, eçé name yé diyé. Te eçé saidé nisottú saité sailé, cendo i ammi ga. Foóila diyé de uorogór mazé name, eçé diyé de ammi. Moula fi bazi mazé, eçé diyé de de diyé to, endilla gorí ki diyé? E lal diyé de iín ki gorí diyé de, forok gorí diyé de. Uggúa cúr furaité motor, uggúa waijja furaité motor gura gura duwá dait diyére deháiye. Eçé fuottú deháiye de, cendo ye name ga moula fi bade, de diyé. Eçé nisottú deháiye de, cendo i ammi ga moula fi bade. Eçé diyé de, nami, eçé diyé de ammi. Tó forá loiyóre leká loi kino ekku dhoilla no. Tó cúr uggúa furaité, waijja uggúa furaité ki dito hoiyé? Dait dito hoiyé duwá. Tó bade dait di. Eçé dahá zadde ammi, appe, appe ga. Eçé diyé de parking. Parking hoó de baf, appe ga hoó de baf. Tó leká loi forá loi kino ekku dhoilla no. Tó eçé diyé de ammi. Ammi ga. Eçé diyé de miking. Miking hoó de ma. Tó eçé hoó de de diyé to, eçé hoó de, eçé diyé de di. Endilla gorí gorí eçé diyé. Tó onorá buzí faribá bóli acá gorír. Tó onorá lal leká diyé de iín kiyóre ki, hontú kiyóre ki goijjé de, yián ki goríba, bála gorí saibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.